Hello bayapsong, norokno lamsogo ani YouTube channel o. Sal kwdwngmani yagulo haino hai norok bai malai manphika, belai kheno kha srango. Phaidi hinkhe kaisa kothoma ang norokni bagwi tubui phaimani. I hope norok o kothomano chajakgano hwnwi ang kha khlaio. Puila ni simi paithak jora norok ang bai kwrwngwi tongdi. Ang norokni kiching Tushar. O kothoma wngkha Samuel bai Rujini kothoma. Samuel hinkhe khoroksa gwnang nukhungni chwla. Bo salbrumno bo tongbaya chabaya eba luxurious life tongo. Bini bayaprok bai pal pal khe salbrum nwnglaio, chalaio tei tongthoklaio. Abo hai khe bini langmano bo spoil khai tongo. Phiya Ruji hinkhe belai khe middle class family. Bini baba song bono kunu mote khe lekha khlaina bagwi rang rok chalogwi tongo. Ruji tabuk agulio phaiwi lekha khlai tongo. Phiya Samuel hinkhe Ruji porima jagano admission wngphaikha. Haiphano Samuel salbrum rwngnok rogo phaibo mungsa khlaiya, lekha bo khaiya. Just time pass khaina bagwi simi phaio. Bo salbrum teacher rok bai bo hinjago. Haiphano bini o tongmung sariya. Sana thangkhe Samuel bo amswk borok hamya hinmaya, tamo khe bini bayaprok se bono nosto khlai sio. Samuel bo sak sak regret khaio tei uansugo, "Ao, ang bwswk tongmung hamya o kwlwgwi tongkha, abo ang sai mano. Bahai khe ang oroni kutung mansinai?" hinwi abo hai khe Samuel le sak sak uansukha. Ulo bo twrwk twrwk chanani naio, phiya bini bayapsong bono haino hai o tongmung hamya o khiklaio. Samuel salsa bini bayapsong bai khe pal khe rwngnogo thanglai tonglaimani. A jorao bwrwi khoroksa kaisa buphang tolao khe bijap yago twijak khe mogwi tongo. Aphuru Samuel nugo, haiphano Samuel lai thango. Aboni yagulo haino hai Samuel Rujino nukphio. Aphuru hinkhe saichung khe achugwi pori tongo. Kaisa jagao abono nugwi Samuel ma uansukha, "Uff, tamoswk naithok o bwrwi, tei salbrumno bijap naikhlaijak, bwswk se bini langma kaisa mwchangjak," hinwi. Samuel bono nukphuruni siming bobo bijaprok khulogwi pornani chengkha. Tei aphuruni siming salbrumno bo rwngnogo phaikha. Hinkhe o bwrwino mang naitugo. Tei tamo jani Samuel bini thani o kaisa swrwngmungni yaprino senani phan mano. O bwrwino kaisa bini inspiration wngkha. Abo hai kheno Samuel bini thani swrwngwi bini langmao onek change khlaikha. Bo tabuk salbrum rwngnokni nogo thangkha hinkhe swikong tei bijap nawi lekha khlaio. Abono nugwi Samuel ni buma buphasongbo belai kheno tongthokjakha. Tamo khe bini o tongmung swlaijakmarokno nugwi. Agio hinkhe Samuel bijap naikhlaina karwi bo salbrum mangse nogo kwrwi beraio, gurio tei dol bayap bai tongthoklaio. Abo hai, abono karwi bini bayaprokbo uanajakkha. Abo hai khe twrwk twrwk Samuelni langmao swlaijagwi thangkha. Tei salbrum rwngnogo thangkha hinkhe o bwrwino mang rutugo. Abo hai khe mang bole swrwngkha tei bono hui huijagwi mangna naisigo. Salsa Samuel lekha khlaiwi number kwbang manwi pass khlaikha tei jotono uanajak baikha. Amswk chwrai hamya tongmani bahai khe amswk change wngkha hwnwi. Samuel aphuru bini langmani puila tongthokmung bai khe mwktwi kwlaijago tei bwkha bising bisingo khe hambai rio. Belai kheno hambai nwng ani langmano change khairima bagwi tei Godno bo hambai rio. Aboni ulo Samuel tongwi manliya, Rujino hambai rinani bagwi thangkha. Phiya ba Samuel Rujino aphuru mokol kwlailiya tei bwkha baijakkha. Haiphano Samuel rwngnogo thangmang tongkha, buphuru phaino hwnwi, tei bo naisingwi tongkha. Haiphano hati barsa hai wngwi thangkha, Luijino kunu jaga phano nukliya. Aboni yagulo Samuel belai kheno bwkha baijak kha tei bo mogwi tong kha. Tamo khainai Samuel bini mungbo manya, buino swngna phano. Abo hai khe naisingmang naisingmang 1 month hai laiwi thangkha. Samuel teibo kobor hai wngwi thango. Abono nugwi Samuelni ma babasongbo belai kheno uanajak kha. Tamo khe bini ma babasong Samuelno kunu dino phano mokjak khe nukya kho. Phiyaba aboni yagulo salsa Samuel Ruijino nukha, tei bo belai kheno bwkha srangjagwi Ruiji bai malaina bagwi thangkha. Tei bo Ruijino propose khai rio mungsa uansukyawi. A jorao Ruiji bo bini propose no accept khai rio. Ulo hinkhe borok kaisa buphang tolao achugwi malai laikha. Tei bwkhani kokrok bebakno sawi khna rikha Samuel. O kokrokno khnawi Ruiji mokolni mwktwi klaijago tei belai kheno khatungjago. Tei hambai bo rikha Samuelno, tamni hwnba bini langmao phaima bagwi. Tei borok kokrok rwlaikha. Jeswk phano hamya chaya phaithung, jesa phano wngthung, tobo ang nwng baino kaijaknai. Nono karwi ang tei kebo bai kaijagwi manglak. Abo hai khe Samuel Ruijini yak romwi promise khaio. Tei Ruiji bo belai kheno tongthokmani mokolni mwktwi klaikha. Abo hai khe borokni hamjakma le mwchangwi phaikha tei bisik tham laiwi thangkha. Tei borok kaijakna bagwi bo nokni borokno sajak. Phiyaba jora hamya tei kwpal hamya ni bai borokni hamjakmao swraimung phai sok paikhana hwnwi ang uansukha. Salsa Ruiji bini bayamni aro ringjagwi thangmani, tamo khe bini bayamni achaima salni celebration khlaina bagwi thangmani. Lamao Ruiji malkhung accident wngkha, phiya o kokrok Samuel kisa phano sai manya. Ruiji Samuelno bini bayapni aro thangya soni swkang le call khaiwi sajakno. Hai phano aboni yagulo call khlaijakya. Samuel swrapsani yagulo call khai naikha, phiya call receive khaiya. Hai phano Samuelno uansukha, malkhung rogo wngna busy hinwi uansugwi tongo. Hai phano swrapsani yagulo haino hai call khai naiphiro, mungsa respond manliya. Aphuru hinkhe uanajak kha Samuel, tei bar bar no call khlaimang tongkha. Phiya mungsa respond manliya. Ulo hinkhe number siniya call hai sokpaikha Samuelni phone o. Aphuru Samuel yachak kha. Hello. A jorao kapmani khorang tei khorang kwlwijak khaiwi sahorkha. Tabukno hospital o phaidi hinwi. Samuel bini khorang bo siniya, kokduk number bai call khaimani. Phiya Samuel yakung yakrok buprajakma hai wngwi thangkha. Tei bo logo logino sakam nogo thang sogwikha. Aphuru Samuel thangwi nugwikha, serious condition o kwlaijak Ruiji. Kok thaisa phano sawi manliya. Hai phano Samuelno nugwi Ruiji kok thaisa sai manrwkha. Aphu, ang nini imangrokno supungwi manliya. I am sorry hinwi. Bini langma sasuwi thango o kok sabai kheno Samuelno. Aphuru Samuel swlwkma chawi kapnani nangkha. Tei mol brum brumni bagwi bini bwskangni kwmawi thangkha. Ao, o kothoma orono paikha. Baksa baksa borok kubui hamjakma man phano o imangrok mukthang wngma nukya. Abo haino Samuel bai Ruijini kothoma bo wngkha na hwnwi ang uansukgo. Kebo kebo kubui hamjakma se manya, phiya borokni kubui hamjakma hinkhe yakarwi se ma thangnani nangkha. Hambai.